sevdası gibi yanıyorum nasıl? Derdimin dermanı gibi ben de özledim Ben de özledim ben de. Resim şu an elimde sana. Ben de özledim ben de. Resmin var şu an elimde. Sana koşmak isterim. Resmin var şu an elimde. Sana koşmak isterim. Sana koşmak isterim. Ferdi Baba'nın da ağzına sağlık. Şimdi gecenin asıl sürprizi, ben bu Sefa Beyciğimin kendi sesini çok beğeniyorum. Diyorum ki Sefa'yı çağırsak da bize bir şarkı söylese. Ne dersiniz, merak ediyor musunuz? Ama çok alkış istiyor, benden daha kaprisli. Sefacığım çıkar mısın arkadaşımdan yavrum? Peki, teşekkür ediyoruz Bülent Hanım'a. Bu benim çok yaptığım bir şey değil. Bu gece sizlere özel kendim nacizane okumaya çalışacağım. Bana eşlik ederseniz çok sevinirim. Bu güzel gecemiz sizlerle daha da güzelleşiyor çünkü. Eşlik ederseniz çok sevinirim. Buyurun. Şimdi ben bütün telefonları, çakmakları, ardından her şeyi görmek istiyorum ve bütün elleri havada görmek istiyorum. Süpersiniz. Flaşlar yansın. Arka taraf süpersiniz. Gözyaşım kederden midir yarim? Çektiğim kaderden midir? İçtim hep ona sarıldı yarim. Tek dostum kaderler midir? Adını düşünmesem bilemezsem yarim, hep ağladım adını düşünmesem bilemezsem ağzınıza sağlık. Gözler ıslaktı yarim, benim hayalim ıslaktı. Seni sensiz yaşamak zor yarim, beni de Allah yarattı. Aşka tövbe etmek de zor yarim, bir daha böyle sevmek de. Ömrümde bir kere yalnız